Ntaus qhov no puas yog? Ib ntsis yog? Qhov no puas yog? Yog thiab puas yog? Qhov no na, qhov no o tas na kuv qhia koj. Ib qhov no nws maj mam zog o tsis loj. Qhov no, qhov no nws o loj tshaj os, qhov no o luaj nkaus qe qaib qhov no tab sis cov plaub hau thaiv. O ib lub no thiab. Thooj no o tag nrho, thooj no tag nrho. Neb ua cas ho sib ntaus? Nqa lub xov tooj pem teb, kuv tias kuv txhob nqa ces nws muab kuv ntaus ib thib tag ces nws pem teb xyov nws xav cas nws rov qab los nqa nws cov lej mas tsis nyiaj ntawd, los teeb ob xeem nyiaj ces los muab kuv ntaus. Tsis tau hais dab tsi li. Tsis tau hais dab tsi. Li ntawd xwb, nws ntaus koj tsawg nrig? Ntaus kuv no no xyov pes tsawg nrig, ntaus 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 kuv mloog tsis tau tag kuv vau hlo ces kuv pw kiag av pliag nws mam tsum. Thooj no o ntau thooj no no na. Ntaus tej no na. Qhov no nws muab kuv tshuaj mus ntsawm txaj. Sab no los av tag no pw av los. Av tag no muab ntaus tom, qhov no ntawm peb tsev na. Yog tej tug no ces yuav los haj yuav, tsis yuav los kav liam rau ntuj. Tias kom yuav los txaus yuav ces yuav, tsis txaus yuav ces tsum, me ntxhais. Neb puas ntshai na? Paub tias koj tus txiv na li, tias txaus kuv los yuav luaj me tshaj tus no yeej lim hiam thiab ntxhi no los. Tsam no tsawg moos lawm? Plaub pes tsawg nas this? 4 moos 14, 15 nas this no. Tom hnub vas thib 22, lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 lawm. No yog Ntxawm Kub, Kub uas txiv Yias. Ib tus kuv muab tsev me nyuam na, kuv muab tsev me nyuam los ntshav yom, tsev me nyuam o o, ces nws to, nws to nws qawj ces nws los los ntshav ces tsis tu li ces los tau ob lub hlis nkaus yom. Kuv mus kho hoo maum txhua txhua lub hoo maum qhov txhia qhov chaw tsis zoo. Kuv ho muab tshuaj ntsuab los haus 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 tshuaj ntsuab tsis zoo li, kuv haus tshuaj ntsuab thiab kuv hoo maum tau ib xyoos kuv tsis zoo li na. Kuv mam muab tus tshuaj no los noj, kuv mam li tiv tauj laib tus tshuaj no na. Ces kuv mam mus yuav los noj ces kuv noj tau ib xuv na ces kuv zoo lawm os. Mob tsev me nyuam los ntshav, es tsev me nyuam o tsev me nyuam ntxeev los yog ua kab npaub los yog tsev me nyuam to tsev me nyuam qawj, es pheej los ntshav tsis tu na yom. Es pheej ua li neeg nchuav cev tas li na, noj cov tshuaj no, tus tshuaj no na. Tus no na, tus no yog tus tshuaj uas tua xwb mab leej na, tua mab leej ua cancer ua qhov noj ntshav na, tus lub no na. Txiv neej poj niam los tus laus tus hluas los yog nws ua es mab leej lawm ces qhov noj ntshav ces noj lub no thiaj li kho laib.